Jo, also e besse wéi mär kënne se bestëmmt nach mat Vëlo fueren oder danzen oder esou, ne? Do kënne mär net méi, ne? Mir hunn elo 82 Joer, ne? Wéi d'Welt elo funktionéiert, déi nei Saachen, déi et ginn. E bëssen sech méi opmaachen a méi empfänkelech sinn, och fir nei Saachen ze léieren, nei Technologien. Do gëtt et, geet scho mol u mat Computer. Also wann do iergendeppes ass, ech brauch nëmmen zu der Enkelin ze soen, kanns du emol do hëllefen. Peut-être une nouvelle point de vue sur la vie, je peux leur apprendre comment euh, se développe le monde, à quoi ça ressemble maintenant le monde actuel. Einfach vläit deen dee Courage heiansdo mol och trotzdem eppes Neies ze probéieren. Peut-être aussi euh, les faire découvrir des choses qu'ils peuvent pas découvrir euh, tout seuls, potentiellement euh, voyager dans des endroits où ils ont pas pu aller euh, quand ils étaient eux plus jeunes. Jo, dass ee, keng Ahnung, dass ee just esou, esou, esou al ass, wéi ee sech fillt. Jo.